Hai semuanya, Assalamualaikum. Awali pagimu dengan menjemur baju. Hehe. Enggak ya, ini sebenarnya aku tuh udah selesai nyuci, terus langsung aku jemur. Tapi nyucinya enggak aku rekam, soalnya takut HP-nya itu nyemplung. Nyucinya kan pakai tangan ya teman-teman, jadi takut HP-nya nyemplung ke air. Ini tuh udah beberapa hari ini sakit, aku sama bocilku sakit bapil ya, batuk pilek. Tapi alhamdulillah ini udah mendingan, tinggal batuknya aja. Dan ini anakku minta digendong karena lagi rewel ya, batuk pilek suka rewel. Nanti aku mau bikin wedang kencur, kencur sama gula merah direbus ya, buat ngurangin batuknya. Karena udah kayak gini batuk udah ganggu banget, sampai suaraku hilang beberapa hari ya. 2 hari kemarin tuh suaraku hilang karena batuk. Nah, di sini kencur itu ada kencur, jahe, singkong, semua ya di situ. Ditanam sama mbokku. Nah, ini aku mau ambil kencur dulu, dikit aja ya. Sengaja nih ndak tak kasih jahe ya, siapa tahu nanti anakku mau minum. Kalau ada jahenya dia nggak mau, soalnya pedes. Lanjut dicuci ya sampai bersih. Kalau yang putih ini kayaknya masih muda ya, itu nggak sengaja aku cabut tadi, tapi yang udah nggak apa-apa, aku ikutin aja yang lainnya. Jangan lupa akarnya tadi dihilangin ya teman-teman. Terus langsung digeprek atau diparut juga bisa, tapi ini aku pilih tak geprek aja biar cepet. Ini gula merah sama kencurnya. Lanjut, ini manasin air, tapi sebenarnya belum panas juga nggak apa-apa kok dimasukin. Dan kebetulan ini gasnya lagi habis, jadi aku masak di pawon aja pakai kayu bakar. Langsung masukin kencur, terus gula merah, ditunggu sampai mendidih. Terus lanjut aku mau sarapan. Ini ada jangan menir atau sayur bening ya, tapi dikasih nasi gitu loh, dikit di kuahnya itu. Terus sama sambal jahe, dan ada juga ikan asin goreng sama tahu. Oke, alhamdulillah, selamat sarapan.
Alhamdulillah udah selesai, dan tadi wedang kencurnya juga sudah mendidih ya, tak saring dulu di gelas. Nah udah jadi, terus langsung tak minum pas masih hangat ya, biar tenggorokan lebih enteng gitu. Oke teman-teman, makasih udah nonton videoku. Sampai jumpa di lain kesempatan. Sampai jumpa di lain video. Assalamualaikum. Dadah.